Bon bini na programa di Calidad di Cuido. Mi nomber ta Meester Dr. Jaber Dijkhoff y awe nos tin como topico monopolio den e sistema di salud, parti 1. E pregunta ta: ta algo bon pa calidad di cuido cu nos tin un monopolio den e sistema di salud? Ban wak kico esaki tin di haber cu e calidad di cuido y e derechonan di pashent. Pa cuminsa, ban para keto un rato riba e palabra monopolio. E monopolio, casi nos por bisa, nos por defini como lo siguiente: e posicion exclusivo of e control riba e provision of e comercio di un producto of servicio. Den otro palabra, e ta un compania of un entidad cu tin un derecho exclusivo, cu e so tin di bisa riba un producto of servicio cu e ta lansa riba mercado of cu e ta provee su cliente. Okay? E, basicamente, no ta un palabra cu ta solamente cu nos sa cu ta un wega, ta, cu nos por den e wega di Monopoly. Ami nos asina con ta keda adkiri bienes y propiedad y exclui otro, no? Pero ta mas bien pa servicionan publico of servicionan pa publico, den cual no tin competencia y cu ta un entidad ta produci of ta duna esaki na publico. Y un ehempel, por ehempel, un ehempel clasico di esaki, cu nos por den literatura y cualkier persona por esaki tambe riba internet, ta, por ehempel, utilities, e produccion di awa, coriente, etc. Of biaha, esaki nan ta monopolionan crea pa motibo cu ta solamente den e formato aki por mantene e gasto mas abou cu posibel pa consumidor, no? Ya cu ta un ban bisa, un producto cu ta importante y cu ta toca cada un di nos y nos salud den e pais. Y esey ta algo cu no ta solamente den utilities nos ta wak, pero nos por wak tambe den e sector di salud. Awe, den parti 1, mi kier enfoca primordialmente riba e profesional di salud cu ta forma of biaha un tipo di monopolio. Anto, di con esaki ta? Esaki ta historicamente el a crece asina, no? Mirando cu si nos bay back den historia, nos por cu ley ta papia di vrije beroepen. Mescos cu bo tin abogadonan, notarissen, bo tin tambe dokternan, dentistanan, parteranan, farmacistanan, cu ta wordo mira como profesionalnan cu despues cu nan caba di studia, tambe establece nan mes back na nan cas, na nan ban bisa, pais y of na region y ta brinda un servicio cu ta beneficia henter comunidad, cu henter sociedad tin ta pone nan confiansa den e profesional aki pa duna lo mihor cu ta posibel y den caso aki cu ta regarda e salud di e pashent, e salud di e cliente. Y esaki ta importante tambe pasobra el a duna e posibilidad pa e profesional aki desaroya ban bisa, nan propio guidelines, nan propio forma di atende e pashent cu ta mihor posibel y p'esey ta duna un tipo di autonomia, un tipo di libertad pa nan mes por determina kico ta e mihor cuido cu ta posibel. Naturalmente, despues di aña, esaki a un cambio cu e emancipacion di pashent, cu ta bisa un rato, pero e pashent tambe tin un voz y ambos awor aki nan ta den un relacion cu ta dicidi kico ta e mihor outcome, kico ta e mihor tratamento pa e mihor resultado di salud. Awor, si nos wak bon, esey kiermen cu di inicio, lei di kada pais tabata duna un sierto eksigensia ku ta solamente un par di persona ta gradua i por establesé nan mes den un pais i por bira, por ehèmpel, un dòkter, un dentista, un botikario, etcetera. Esei kier men ku tin un restrikshon den kualker pais ku nos bai den e sektor di salud, ken por traha den e ramo ei. Anto esei tin direktamente di aber ku e kalidat i siguridat di e pashènt. Pasobra no ta e intenshon ku ken ku ta por yega lanta un tienda i bisa si, awe mi ta dòkter òf awe mi ta dentista, mi ta bai kuminsá ranka djente. Pasobra esaki tin riesgonan. E persona por haya daño, hopi biaha ireparabel, i sufrimentu, infekshon, pa mi bisa komplikashonnan, e ta algu sumamente peligroso. I pa e motibu ei, kada pais ta perkurá ku nan tin leinan vigente ku ta sigurá ku ta solamente esnan ku a studia apropiadamente pa por hasi e trabou aki en bèrdat por establesé nan mes i por brinda e servisio aki na pashèntnan i na klientenan. I esei kier men tambe naturalmente ku e e leinan di e paisnan ta regulá e merkado ken por drenta i ken no. No? Esaki ta hasi hopi importante tambe kiko ta pasa ora ku un pais ta hayele ku petishon di paisnan bisiña òf paisnan mas lehano ku e sierto dòkternan, sierto dentistanan, etsetera, ta kier bin establesé nan mes den e pais. Anto einan nos a yega na e punto ku no ta tur ora e pais en kuestion sa kon e dentista, kon e dòkter a wòrdu getrain, a wòrdu eduká, formá den e otro pais ya, pa e por bin establesé su mes i tin sufisiente garantia di siguridat i kalidat pa su siudadanonan. Anto dor di esei, hopi biaha tabata purba di sera sierto tratadonan, sierto kombenionan internashonal entre pais ku pais. Anto esaki ta hopi biaha basá riba e prinsipio di resiprosidat, òf na hulandes, het beginsel van reciprociteit. Asta Hulanda tabata tin esaki ku, por ehèmpel, Alemania. Anto básikamente esei ta enserá ku si Hulanda den e tempu ei ta aseptá ku diesinku dòkter, por ehèmpel dòkter di kas ta bin establesé nan mes na Hulanda, Alemania na su turno mester ya tolerá òf aseptá ku diesinku Dòkternan hulandes ta bin establesé nan mes na Alemania. Keme e ta un give and take den e ban bisa e kombenio aki pa asina hasi ku e flui di dunadornan di kuido ta wòrdu regulá entre e dos paisnan ei pasobra esei ta nan palabrashon. Mesun kos ta konta por ehèmpel na Aruba ku nos tin e lei di Arubig. Por ehèmpel na Costa Rica nan ta hopi den e lei di resiprosidad ku ta bisa ok e por e yunan di tera por bai studia komo basisarts na Costa Rica pero si nan no ta nan no a nase na Costa Rica nan no tin e nashonalidat kostarisense òf no a kasa ku un persona di Costa Rica nan no ta yega na remarke pa bira speshalista na e pais ei. E úniko kos ku por kambia e situashon ta si Aruba ku ku Costa Rica sera un kombenio di resiprosidat i ta permití por ehèmpel un interkambio di por ehèmpel dies spesialista, pa mi bisa algu, ku ta bai na Costa Rica, di Aruba pa Costa Rica i di Costa Rica pa Aruba. Si ke men si Aruba ta desea di haya mi bisa algo un dies dokter di kas den futuro di Costa Rica, Costa Rica lo exigi na su turno ku e ta manda dies di su dokternan na Aruba ku nan por bin establese sin ningun klase di problema. y cu nan por keda traha akinan mientras e convenio ta vigente. Esey ta e convenionan internacional y esey ta rekeri tratado y ta rekeri Hulanda tambe pa firma mi firma hunto cu Aruba pa cierto palabracionnan wordo haci. Esey ta si e gobierno, si e pais Aruba ta dicidi pa bay den e direccion ey. Awo, na Hulanda nos ta wak cu a bin hopi cambionan durante e añanan cu e Union Europeo a haci cu a bin mas traficacion liber di hende den Union Europeo, pero e no ta un traficacion liber, si ke men cu hendenan por biaha libremente con nan ta haya cu nan kier pa establece den henter Europa, si nan tin un un nacionalidad Europeo, pero esey no kier men cu un persona cu ta Europeo automaticamente por yega traha unda cu e kier. Si tin un dokter di Spaña, por ehempel, cu a specialisa y bira neuroloog, e ke bay establece na Hulanda cu tin e ley BIG, e wet BIG, segun e tratado Europeo berdaderamente e por bay Hulanda, pero e regulacion nacional Hulandes ta bisa, ok, nos ta reconoce 4 of 5 aña di bo estudio, pero ainda bo tin cu bay haci un assessment, pasa un examen di Hulandes riba nivel di mas halto academico pa por comunica cu pashent y colega. Y si bo pasa tur esey, bo ta core un stage di 3 of 6 luna y si tur cos bay bon, cu bo no mester bay haci curso di 1 of 2 aña adicional, e ora ey noma por inscribi e neuroloog aki na Hulanda. Keme hasta Hulanda ta usa otro tipo di rekisitonan pa regula su merkado i ku no ta henter Europa ta bai establesé nan su mes na Hulanda, pero asina kada pais ta regula su merkado pa mantené e kalidat i seguridat di pashènt riba un nivel haltu. Den Reino Hulandes nos ta wak e un tiki tendensia ei tambe ku tin moveshon ku e islanan Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, hasta Boneiru, Sint Eustatius i Saba, ku kier bin ku sierto palabrashonnan similar pa por rekonosé otro su, ban bisa, su diplomanan ku tin na kada isla i asina por mehorá e trafikashon liber di dunadornan di kuido den futuro serkano. E hopi interesante e desaroyo aki sigur pa e dunadornan di kuido pero tambe pa e pashèntnan. Kiko ta bai bira e rekesitonan nashonal i kon ta bai trese un harmonia den Reino Hulandes? I esei tambe por wak, por ehèmpel, den e Tratado di Meksiko, ku asta si nos tin palabrashon hasí ku otro paisnan den Latinoamerika, ainda e regulashon nashonal por disidí kua órgano, kua departamento ta bai determiná si e diploma ta válido pa un dòkter òf un dentista etcetera por bin establesé na Aruba. Básikamente esaki kier men ku tin mester tin standaardnan regional, nos tin ku bai bringa e eskasesnan alarmante i e gastunan i mi ta rekomendá por último Pa esnan ku kier sa si su dunador di kuido ta registrá, por por buska semper informashon na Departamento di Salud Públiko i einan lo haya informashon kua profeshonal ta registrá na Aruba pa asina brinda e servisio di kalidat.